Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ashabul fadilah, para alim, para kiai, para seppo. Utamaipun sadhâjâ jajaran Khadimul Ma'had Al-Falah Sombher Kajâm, Khadimul Ma'had An-Nuqayah Gulu-Gulu, sareng sadhâjâ para kiai, para guru ngajhi, para asatidz, tanpa kecuali ka sadhâjâna bhâdhân molja'aghi. Para famili, kerabat, ca-kanca, tatangghâ, sareng mitra kerja sè sempat terundang bân sempat hadir, sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama, atas nama Sahibis Surur, Sahibid Dakwah, Saudara Haji Ismail sareng sadhâjâ keluarga. Ta' loppa mator sakalangkong atas kasoddhiyân rabuna para ajunan sadhâjâ sè ampon nyempattaghi bâkto, meluangkan kasempadhân kaangghuy menghadiri kafarduan bhâdhân kaulâ sakeluarga dâlem rangka silaturahim sekaligus kaangghuy ngèmodhi bân asyi'arraghi bulân kalahiranèpon Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arebbhân baik Sahibul Bait Haji Ismail sareng keluarga maupun bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè kaonjhângan ka'dinto, sadhâjâna moghâ-moghâ samèya kèngèng tambâ'ân rahmat bân salam sarta barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpalèbât sambhungan Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sadhâjâ, è kasempadhân saat mangkèn, dhân kaulâ mangajak dâ' ka para ajunan sadhâjâ melalui kegiatan Maulidir Rasul sè ampon kapra èkalako sareng dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Dâlem situasi akhir zaman kadhi mangkèn, hendaknya Maulidir Rasul ka'dinto ta' namong sekedar èmodhi kalabân tradisi-tradisi lama sè kadhangkala dhân kaulâ bân ajunan ta' menemukan wujud nyata perubahan-perubahan positif sabâ'dâna peringatan Maulidir Rasul ka'dinto èpabâdâ. Padahal para rabu sadhâjâ, Imam Salahuddin Al-Ayyubi sebagai pencetus pertama peringatan Maulidir Rasul ka'dinto nganjurraghi sopajâ kita terros mabâdâ peringatan Maulidir Rasul bân taon sabbhân-sabbhân bulân Rabiul Awal, sopajâ kita umat Islam, di samping ajâgâ sambhungan tawassul dâ' Ghustè Rasulullah, nyoprè dhân kaulâ bân ajunan teptep bâdâ è dâlem garis syariat bhâbhurughân sè ampon èbhurugghâghi bân Ghustè Rasulullah. Minimal sabâ'dâna molodhân ka'dinto bâdâ perubahan-perubahan positif, bâdâ perubahan-perubahan kasaè sè paddhâng ka abâ'. Mon lastarè molodhân ka'dinto sè ta' abhâjâng, yâ la pagghun ta' abhâjâng. Sè ta' Jum'at pagghun ta' Jum'at, sè ta' apasa, yâ la pagghun ta' apasa, antos molodhân taon dâteng maca shalawat polè. Èngghi, mon ghun saka'ènto para rabu sadhâjâ kan ghun sakadhâr bânnè tadâ' ghunana, tapè korang bermakna, korang bermanfaat. Akhèr zaman kadhi mangkèn ka'dinto, sè èkalako kita dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ bânnè namong sakadhâr jalbil masalih, tapè kodhu jhughân ngalakowaghi dar'il mafasid. Bânnè namong sakadhâr melakukan sesuatu sè bermanfaat, tapè kodhu melakukan sesuatu untuk mengantisipasi semua kemungkinan-kemungkinan sè bisa ngarosak ka abâ', bi-lebbi sè ngarosak ka na' poto. Dân kaulâ mencoba para rabu sadhâjâ menyimpulkan pan-saponapan dhâbu pessen dhâri para ulama-ulama dhimèn bân ru-ghuru sè kodhu èkalako dân kaulâ bân ajunan neng akhèr zaman kadhi mangkèn ka'dinto ponapa èstona dhâlem menyikapi hiruk-pikuk situasi sè acem-macem ka'dinto. Pertama, para rabu sadhâjâ, dianjurkan dân kaulâ panèka shaiban bi maqamihi. Ca'èpon rèng kona, kennengnganna kennengngè, katoju'anna katoju'i. Ka'dinto dân kaulâ lambâ' ghi' kana' ka dhâbu panèka akantha ta' ètemmo ma'nana dhâbu nèka, para rabu sadhâjâ. Akantha kèng ghun sakadhâr dhâbu bhâghus, tapè èsarè ma'nana nèka ta' jelas. Kèng dhing la rajâ kantha mangkèn situasi la acem-macem, cè' ghâressana. Kennengnganna kennengngè, katoju'anna katoju'i. Mangkèn naghârâ sè ta' ghellem aman, dhu-ghâidhu malolo nèka kan karna nèka. Karna bâdâ kalompo' sè ta' enneng neng kennengnganna, ta' toju' neng katoju'anna. Makè la pas nyaman neng-enneng atoju' sèpa' mon kennengnganna orèng, pagghun ta' bhender kèya. Pagghun ta' bhender. Dhâddhi, kan bân Ghustè Rasulullah èdhâbuwâghi, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha." Orèng iman rè, dhâbuna Ghustè Rasulullah, orèng iman sèttonga bân sèttonga rèya kal bunyan, padâ bân bângonan sè tersusun dhâri bâbâ, dhâri pondasi sampè' ka bubung. Yashuddu ba'duhu ba'dha, sè saling menguat sèttonga bân sèttonga. Ka'dinto perbandingan bijak dhi Ghustè Rasulullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan dân kaulâ panjhennengngan dalam posisi yang tidak sama. Bâdâ ra'yat kènè', bâdâ rèng tanè, rèng dhâghâng, rèng ngolè, ka ghudhâng, ka tasè', ka pasar. Bâdâ ra'yat, bâdâ kalèbun, bâdâ camat, bâdâ bupati, kan nèka ta' padâ posisina. Sè kamma sè palèng bhâghus, bhâghus kabbhi, kor neng-enneng neng kennengnganna bâng-sèbâng. Mon aromasa dhâddhi sendhi, neng bâbâ jhâ' bâ'-sembâ' ka attas. Ya, sanèka. Masa sendhi pas bâ'-sembâ' ka attas, along-polong bân ghenteng bubung? Panèka. Dhâ, mon la nasibbhâ bân Ghustè Allah ghâbây sendhi, neng bâbâ, èkabhuto dhâddhi sendhi, ghâbây langghâna sasaka. Aromasa dhâddhi sasaka, ongghâ ka attas sendhi. Aromasa dhâddhi kalèlèng, ongghâ ka di attasna sasaka. Aromasa dhâddhi osok, ka di attasna polè. Aromasa dhâddhi rèng-orèng, di attasna polè. Aromasa dhâddhi ghenteng, èyatorè ongghâ ka attas. Nyamana ghenteng. Sesuai bân posisina bângsa, ta' bâdâ polana sendhi sabâ' bâbâ, aromasa pola engko' kèng ta' èser-kanèserrè ma' sabâ' bâbâ. Bânnè, mon dhâddhi sendhi pas bâ'-sembâ' ka attas sanèka. Neng bâbâ, neng kennengnganna. Bâdâ mala neng bângonan nèka yang paling berjasa. Pako. Pako nèka ghâbây dibessè, bahkan kakowadhân bessè nèka sampè' èsebbhut langsung neng Qur'an bân Allah. Sampè' bâdâ sèttong sorat neng Qur'an anyama sorat Al-Hadid. Al-Hadid nèka amana bessè. Pako nèka ghâbây dibessè. Konco'en tajem è budi acapèng. Mon merrè bânnè ghun maloka, tetanes. Nèka andi' parjuwangan rajâ neng bângonan nèka. Bisa nyambhung sakabbhiyân kaju. Oger, candhèla, sampè' kerebbil, bisa sekken gara-gara parjuwanganna pako. Osok cekka' ka rèng-orèng, rèng-orèng bisa cekka' ka osok, osok cekka' ka kalèlèng, parjuwanganna pako. Kaju sè berserakan bisa menyatu karena parjuwanganna pako. Tapè pako nèka makè la kowat angko bân bânnya' parjuwanganna, ta' dhing bong-sombong dhâddhi pako. Kodhu neng-enneng dâlem kaju, ta' ollè nyol-mangonyol. Pas mangonyol, mon ta' bun bâbâ, bun attas, ka sakemma sè ngonyol mesthè èpabilu'. Ngonyol cèthagghâ, pabilu' cèthagghâ. Ma' ta' lem ka bâbâ, apa ka bâbâ, ta' osa pot-rèpot mon ta' ka bâbâ apa? Pabilu. Dhibi' terro ta' pabilu, neng dâlem. Nèka kan bijak, Ustaz. Jadi kita nèka neng kennengnganna bâng-sèbâng, makè jhâ' cem-macem. Ghun rèng tanè ta' tao napa, kadhâng ka urusan dhisa bâlâkka ta' dhugghâ, pas akomentar urusan sè è pusat ka aro dhâs-tandhâs. Huh, ma' ta' ngarè'-ngarè' bhâi. Apa èngghi? Ka urusan dhisa bâlâkka ta' dhugghâ, ma' urusan kabupaten, urusan wilayah. Ka urusan dhisa ta' dhugghâ ka rowa. Lakon ghun ngarè' rung-bârungan. Abuh, pas akomentar politik neng nasional. Dhâs-tandhâs. Huh. Apa? Cè' mon sè neng TV sè akomentar kassa politikus, pengamat politik, ka rowa usaha asakola. Asakola ka rowa. 4 taon, lulus ghi' wisuda, bâdâ ujinna skripsi. La kan bâdâ pendidikanna ka rowa Fakultas Ilmu Politik dan Ilmu Hukum. Bâdâ ghun ngarè' pas akomentar dhâs-tandhâs. Huh. Nèka sè mapanasan kabâdâ'ân kadhâ' nèka. Ècapo' rèng budhu, jhân mabudhu. Ghi kadhâ' nèka. Adhighel ta' osa ro'-noro'aghi, ghi kapan tao ta' anapa. Kor komentar bhâghus, ta' tao neng-enneng. Lakon lakonè, katoju'na katoju'i. Jhâ' la ngarè', jhâ' la maddhungnga kaju, jhâ' la dhung-beddhung. Nèka. Nèka sha'iban bi maqamihi. Neng-enneng neng kennengnganna. Tung. Nomor dua, arifan bi zamanihi. Bijak menyikapi zaman. Zaman nèka dari tahun ke tahun mesti perubahan. Lambâ' tadâ' HP mangkèn bâdâ. Sabbhân HP biyasa, SMS, mangkèn HP Android ngangghuy WA. Terros aobâ nèka. Dâ' remma kita nèka, napa noro'aghina, napa neng-ennengnga, ta' atingghâllaghi. Arifan, bânnè tabi'an, bânnè aliman, tapè arifan, bijak. Mon parlo noro', ta' parlo buwâng. Bâdâ kennengnganna noro', bâdâ kennengnganna ta' noro'. Jhâ' lambâ' makè dân ghulâ asalla ta' ngobuwi, apa, Rabu sadhâjâ. Kèng dhing ta' ngobuwi, pas tadâ' SMS maso'. Nèka. Nè' tos-antos ma' tadâ' sakalè SMS ca'na ghulâ. Jhâ' orèng lan ghu' iyâ kabbhi, jhâ' makè kèyaè la po-seppo ngobuwi, mangkèn. Abâ, èngghi ma' polè dhâng-ngodhânna. Kèng dhing la noro'aghi ngobuwi, apa rèng-sabhârâng sè maso'? Pas bânnè ghun ghâmbhâr pèya, terro ka ghâmbhâr ngakang-dungkang, maso' kabbhi, jhâ' nangkèn. Arifan bi zamanihi, bijak. Bijak. Gara-gara HP nèka, para rabu sadhâjâ, panjhennengngan mungkin ghun coma bisa ngèra jhâ' HP nèka bisa masemma' sè jhâu. Rèng teggenna lao', aghâdhuwi bhâlâ bâdâ è Banyuwangi, bâdâ è Bali, samangkèn jhughâ bisa nelpon, ta' osa jhâu, sè jhâu bisa semma'. Tapè kadhâng gara-gara HP bisa majhâu sè semma'. Sè lakè' neng ampèr, sè binè' è dâpor, bâdâ tamoy kaduwâ, ngala' HP, kopi duwâ'. Padahal bâdâ è dâpor, jhâ' ngoca' biyasa èkèdhing jârèya. Bânnè masemma' sè jhâu ghânèka, majhâu sè semma'. Bahkan gara-gara HP bisa a-selfie, kan lambâ' orèng, kodhu orèng sè ngodâ'aghi. Mangkèn kan akodâ' dhibi'. A-selfie. Ajhâlân nyorot, labu-labu ka songay. Èngghi. Mala kadhâng maca Qur'an a-selfie. Abhâjâng sambi aruku' ngala' HP a-selfie. Nèka mon ta' selektif ghun bânnya'an modarat. Ampon la jur-jujur bhâi, para rabu sadhâjâ. Ghulâ segghut katamoyan orèng bâ-ngèbâ HP nèka. Kèng ta' èkabâlâ jhâ' sèra. Nèka, mon ghun tamoy nèka kaduwâ, katello ghi' nyaman. Nèka kadhâng kasorang tamoy nèka. Sabellunna mangkat kadhâng ghi' bâdâ compo'na, ghi' dung-tèdungan, kèyaèna la telpon ka rowa. "Assalamualaikum, Kèyaè, apa? Marèna nyabisè, kowa." Padahal ghi' dung-tèdungan ka rowa. Kèyaèna la telpon kaadâ', la gut-ngonggut sè tos-antosan kèyaèna. Ta' tao jhâ' tamoyya ghi' dung-tèdungan è bengkona. Tinggal bis ka kèyaè. Moy tamoyan, nyaman wâ'-duwâ', entepan dhâddhi gessa, HP-na monyè. Ètarèma. Rèng compo'na, karna urusan bâk penting, abit sè acaca. Pas kèyaèna pèrèkan pattoghân. Huh, cè' la wâ'-duwâ'ân bân kèyaèna, pas kèyaèna ta' kabhâreng caca, parlona caca bân rèng bengkona. Abit. Bâdâ can dhibi' bâk sopan. Nyatana la dhâ-padâ padâ ta' entos. Bâk sopan, polana HP-na monyè pas kalowar. Kalowar cè' abit, èto-satos bi' ghulâ. Kèyaè nè èrèken patthoghân neng patamoyan bi'-dhibi'ân. Tèng kèyaè ta' dhuli kalowar èko cè' jhi-majhi, tèng kalowar dina bi'-dhibi'ân. Nèka. Nèka gara-gara HP, mon ta' selektif, ghu kèra kata ghânèka sè èkaollè. Sè palèng bahaya, para rabu sadhâjâ, kan ghi' bhuruwân nèka è Mekkasân, neng pengadilan agama, è lao' ka sè panglèghur, bârâ' jhâlân, bâdâ panitra muda sè biyasa harus ngurus orèng atellak. Nèka mengekspos ke media, termasuk diberitakan neng media Karimata FM, neng ka'dissa, bahwa selama 8 bulan di Pamekasan, mulai bulân 7 Januari sampè' bulân 8, kènto bâdâ 899 perceraian. 899 orèng atellak. Dâri 899 orèng atellak selama 8 bulân Mekkasân nèka, saampon disurvei bân dikaji berkas yang masuk, permasalahan terbesar adalah perselingkuhan. Perselingkuhan. Dhâddhi oca' rèngkessa, orèng ghi' selingkuh meningkat. Meningkat. Anapa? Ghi' jhâ' la ghâmpang. Ta' mon lambâ' dhâ' ghulâ panjhennengngan sè po-seppo ghi' kana'. Ahubungan usa ngangghuy rat-soradhân. Rat-soradhân usa bu'-embu'ân. Bu'-embu'ânna ghering ta' dâpa' soradhâ jâ. Terro nèserra mon lambâ' usa fudul jâgâ tengnga malem bânnè pajhâng tahajjud. Ngamallaghi fudul. "Assalamualaikum, Mbah Singo, macan potè polang bângan." Tekka nèser-nèser, tekka noro'-noro'. Molaè serrep noro' angèn, nèser ongghu nèka. Lambâ' ghânèka. Mangkèn ta' osom, cokop WA. Nèka sè kenceng bahaya. Mon lalakè binè sè lakè' neggu' HP, sè binè' neggu' HP, ngastètè. Bânnè haram, ngastètè. Mon ta' ngastètè, nèka taberjuk ka sesuatu, mengundang kecemburuan sosial. Seakan-akan cemburu nèka mon èkagessa akantha bhârâng sepele, kèng mon dhâddhi konflik dâlem rumah tangga, nèka rumit beccè'na malarat. Sa'-biyasa'anna nèka gejalana, mon dhing nelpon pon bit-abit, sala abit dhing nelpon, sambi tek-ngètek bâdâ è lemari. Nèka bahaya nèka pon. Lampu kuning. Jhâ' ros-terrossaghi mola kantha nèka. Sabbhân kan pernah èpangghi para rabu sadhâjâ. Neng daerah tatangghâ nèka. Asalnya orèng ghi' selingkuh nèka kan terro ta' ètemmowa orèng para rabu sadhâjâ. Kèng di-budi nyaman bhârâng jhubâ' can rèng lambâ', mon bhâthang jhâ' bungkos, cong, paghun ètemmo. Iyâ kantha nèka. Aku selingkuh. Nelpon mon sè binè' ta' curiga, anapa? Karena dhing ètegghu. Enjâ', jhâ' nelpon ka Junaidi. Teppa'na tèdung, ètelpon Junaidin bân sè binè'. Ternyata dhing ètelpon teppa' ka Junaidi binè'. Yâ, jhâ' rèng nyaman Wahyuni neng HP tolès Junaidi. Nèka sè abahaya ghânèka. Mon ta' selektif, mon ta' selektif aghuna'aghi, bhâghus mon kabhâghussa, tapè begitu banyak juga kamodaratna. Ta' sakonè' para rabu sadhâjâ, kehidupan keluargaan berantakan gara-gara HP nèka. Arifan bizamanihi, selektif menyikapi zaman. Pas nomor tello', tarauhuman bainal muslimin, kita kodhu selalu merajut hubungan bhâghus è antara sesama umat Islam. Anapa? Mangkèn nèka cè' bânnya'na sakalè kelompok-kelompok sè tidak menginginkan kesatuan dan persatuan umat Islam, sehingga sakabbhi cara èkalako. Kèyaè Dâjâ so kèyaè Lao' èbhentorraghi, kèyaè Bârâ' so kèyaè Tèmor èbhentorraghi. Rèng Islam sèttonga so sèttonga èbhentorraghi, kelompok sèttonga so sèttonga èbhentorraghi. Tojjhuwânna malè pecca. Ketika umat Islam pecah, maka kekuatan perjuangan umat Islam sudah menjadi pecah, berantakan. Antos kèca'aghi 2019. Panjhennengngan bhâkal ngadhebbhi pèlèyan sè cem-macem, tong sèttonga orèng bhâkal neggu' lèma lambâr kertas, berarti lèma kalè toddhu'ân. Pertama, mèlè dewan DPR Mekkasân, DPR Bupaten, nomor 2 DPR wilayah, nomor 3 DPR pusat, nomor 4 DPR utusan daerah, nomor 5 pèlèyan presiden. Bân cem-macem, Cem-macem partai bân sèttong dhisa kadhâng aèssè bâdâ pan-saponapan caleg. Èstona sobung masalah, asalkan mereka sè berulah nèka neng-enneng. Tapè mereka nèka kan kadhâng ngala' kasempadhân. Pon-pon rèng Islam andi' kepentingan macem-macem, diadu domba, adu. Adu. Akhir terjadi perpecahan di kalangan umat Islam. Dâ' remma kita cara menyikapi dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Ikhtilafu ummati rahmah," perbedaan di kalangan tang umat rè sanyatana dhâddhi kabellâsan, maksodda ketika dhân ghulâ bân ajunan ta' padâ bân tarètan, ta' padâ bân tatangghâ, ta' padâ bân bhâlâ, jhâ' anggep perbedaan nèka sebagai permusuhan, tapè anggep sebagai salah satu keragaman sè kodhu bisa berjalan bersama-sama. Kèng kita nè kadhâng ghâghâbâ, dhing ta' padâ bân tatangghâ, ta' padâ bân bhâlâ, pas èangghep moso. Moso. Bilâ sè marè mon kadhâng ghânèka? Ajhuwâl kocor ka pasar, sèttongnga kocor mèra, sèttong kocor biru. Tokar rajâk padâ jhuwâl kocorra. Ta' paju kocorra. Iyâ, kadhâng nèka kita nèka. Menyikapi perbedaan, anggep satu keragaman sè kodhu bisa berjalan bersama-sama. Islam adalah ummatan wahidah. Ta' osa kar-tokar. La coba bhândhingngaghi panjhennengngan, sakangan ngastanè korè', sakacèr neggu' roko'. Karena sakangan korè', sakacèr roko', kan ta' padâ. Maka panjhennengngan bisa nyolet roko', èsolet dâri korè'. Coba kangan kacèr papadâ, neggu' korè' kabbhi. Napa sè èsolet mon ta' kèng bibirra? Lho, lantaran ta' padâ nèka sarè manfaat. La coba telaah orèng jhuwâl rojhâ', anapa rojhâ' ma' èkanyamanè bân orèng? Bahkan kadhâng orèng ngen-pelengngen ta' nyaman èbher, soro mellèyaghi rojhâ'. Rojhâ' nèka nyaman, polana sabhârângnga cem-macem akompol kabbhi dâlem sèttong cobik. Coba pas tèmon malolo kocèk, mon ta' bungaèngen. Dhâddhi sabhârâng, Kak. Bujâ maso', cabbhi maso', pettès maso', cambâ maso', termasuk tarnya' maso', tèmon maso', dhâng bighi. Sèra torè ajhâmo dhâng bighi. Wala bâdâ neng taghâna ghering soro ajhâmo dhâng bighi. Adhu. Dhâng bighi nè makè ka jhâmo ta' cocok. Kèng dhing maso' ka rojhâ' pas nyaman. Pas ro'om rojhâ', capo' dhâng bighi nèka. Anapa? Hikmah ijtimaiyah, persatuan è dâlem sèttong cobik. Masa' kita kala ka rojhâ', para rabu sadhâjâ? Nèka. Lho, to, kita umat Islam jhâ' sampè' atokar ghun polana ta' padâ, sè attas, sè bâbâ, bâdâ mèra, bâdâ biru, celleng, bungo. Patokaran nèka. Kita semua umat Islam, kita merajut persatuan dan kesatuan, parkara kennengngan ta' padâ, mandhâr ta' padâ, bârna ta' padâ, ormas ta' padâ, parpol ta' padâ, iyâ torè. Tapi kalau kita berbicara agama, Islam adalah ummatan wahidah. Mari kita bersama-sama. Nèka perjuangan yang diperjuangkan bertahun-tahun bân Ghustè Rasulullah, jhâ' sampè' kita menodai hasil perjuangan Ghustè Rasulullah sè èterrossaghi bân para sahabat, bân para ulama, bân para tabi'in, sampè' dâpa' ka dhân kaulâ bân ajunan. Moghâ-moghâ sadhâjâna abhâreng bân maonah bân Allah. Amin, Allahumma amin. Atas nama pribadi dhân kaulâ sekaligus mewakili Saudara Haji Ismail sareng sadhâjâ keluarga, sakèrana èpangghi dâlem bânnya' hal, hal-hal sè korang parjhughâ ta' langkong nyo'on sapora. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.